Halo teman-teman, ayo kita mewarnai buut laut. Kita mulai dengan warna biru. Oke, bawahnya kita warnai warna hijau.
Nextnya kita warnai warna hitam. Oke, kita warnai warna coklat atasnya. Oke, karena tempatnya di laut, ayo kita gambar air. Airnya biru muda.
jadi teman-teman. Keren. Oke, airnya jadi teman-teman. Sekarang kita tebalkan tulisan but lautnya. Wow, udah jadi teman-teman. Keren. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe. Bye-bye.